Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le, awˬ to kaꞈ nyi ma kaꞈ co ha kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve ha lehˬ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon naꞈ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ April ha pa 8 nyi shiˉ peuˬ 3 nyi, ngaˬ hui Laˇ hoˍ ve awˬ nyi faˆ nyi hk'aw lo gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ ve co ha caˇ tuˬ lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 17. Hk'e te leh, yonˍ ve lehˬ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. G'a kaˇ ve htawˇ, Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ shu hto laˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Bon hkawˇ uˉ maˬ. Ngaˬ hui a shu yawˇ yonˍ ve, yonˍ taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ pon, a shaꞈ tanˇ htaˇ hk'a gaˬ vawˆ yeˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui bon liˇ shiˉ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yonˍ hk'aˇ maˇ cawˇ ve, yonˍ hk'aˇ hpawˆ ve, yonˍ hk'aˇ hpiˆ ve, maˇ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'o, tawˍ leh tsuhˇ tsuhˇ leh ciˍ yanˍ taˍ ve, tiˇ pehˍ taˍ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ ceˇ cawˬ ve raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o, g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, Laˍteˍ ve liꞈ caˇ liꞈ aꞈ te leh Kaˇlaˇ hpu ve tawˇ hkawˇ aꞈ te leh caˇ liꞈ awˬ lonˉ peuˬ awˬ lonˉ peuˬ taˍ yuˬ tawˆ taˍ ve G'uiˬ teˍ deˇ tehꞈ meh ve chi hpaˇ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ cawˇ ve pa taw, Laˍteˍ hkawˇ ceh tiˉ cawˬ ve chi ve htaꞈ Kaˇlaˇ hpu hkawˇ te leh k'awꞈ bvuhꞈ tawˆ ve teˇ yanˇ, taˇ te k'oˆ kaꞈ maˇ na leh, yawˇ htaꞈ aˬ miˍ tuˉ pehˍ piˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ, tiˇ pehˍ piˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Saˍmaˍraˍnaˆ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Pawˇliˇkaˆ, bon maˍ paˍ saˍ laꞈ lonˉ kaꞈ 86 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ taˇ yonˍ tehꞈ k'oˆ leh mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ nyiˉ piˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ na leh, aˬ miˍ tuˉ pehˍ piˇ ve maˇ suh ceˇ. Chi pa taw yawˇ htaꞈ suh htaˇ hk'a gaˬ g'a te tiˇ pehˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hpehꞈ ve Giordano Bruno meh ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, miˬguiˬ chi ve lehˬ mvuhˇ nyi htaꞈ caw chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, miˬguiˬ chi ve lehˬ yawˇ mvuhˇ nyi htaꞈ caw chehˇ ve k'oˆ ve teˇ hkui chaw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ, miˬguiˬ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ taˍ kuiˬ hpehꞈ leh G'uiˬsha chehˇ ve pa taw mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu shawˍ lawˉ kaꞈ miˬguiˬ htaꞈ caw chehˇ ve tiˉ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na hk'a leh k'awꞈ nyi htaˇ miˬguiˬ kaꞈ ha pa meuꞈ keu shawˍ lawˉ kaꞈ mvuhˇ nyi htaꞈ caw chehˇ ve tehꞈ g'a mawˬ leh oˇ ve htaꞈ k'oˆ ve pa taw yawˇ htaꞈ kaꞈ aˬ miˍ tuˉ pehˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Maˇ cawˇ leh laˇ, yawˇ k'oˆ ve, cawˇ ve, cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ pon a shaꞈ taˍ ve pa taw cawˇ ve awˬ ceuˬ chi yaꞈ nyi hk'a gaˬ yeˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ ve k'o, yawˇ hui g'a shiˍ ve g'a kaˇ ve awˬ uˉ ma bon hkawˇ, awˬ uˉ ma shiˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ vawˆ chiˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo, yonˍ ve lehˬ g'a kaˇ ve pa taw yoˬ. G'a kaˇ ve htawˇ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ shu hto laˇ ve pa taw yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui yonˍ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ shu hto laˇ leh g'a kaˇ ve, g'a kaˇ ve oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve, g'a kaˇ ve oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, g'a kaˇ ve bon hkawˇ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve bon hkawˇ le, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn bon hkawˇ awˬ uˉ ma hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ hk'aˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ leh, cawˇ tuˬ loˍ jaˇ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ laiˉ moˍ hpehꞈ la chehˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, yonˍ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma taw yonˍ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ le. G'a shiˍ g'a kaˇ ve bon hkawˇ maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma taw bon hkawˇ maˇ shuˍ daꞈ ve le. Bon hkawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ chi cuˇ yiˍ maˍ yiˍ aꞈ cuˇ leh awˬ hkuiˉ puiˍ yaw ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, laiˉ moˍ hpehꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui huˉ yeˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon loˍ la ve, chi pa taw ngaˬ hui kaˇ ve bon hkawˇ chi cawˇ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui yonˍ ve yonˍ hk'aˇ chi kaꞈ cawˇ tuˬ loˍ ve, yonˍ kaˇ ve bon hkawˇ cawˇ leh yonˍ hk'aˇ cawˇ laˇ k'o te ve kaꞈ cawehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaˇ ve kaꞈ yaꞈ e k'o yonˍ ve kaꞈ hpiˇ e leh te ve kaꞈ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ hpehꞈ la ve pa taw, cawˇ ve teˇ maˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ la ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui bon hkawˇ awˬ uˉ ma chi hk'aˬ hk'e ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na taˉ ve le. G'a kaˇ ve bon hkawˇ chi cawˇ ve pa taw a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˇ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn peu teˇ kaˬ lehˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 awˬ hk'aw lo, Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi htaˇ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la leh, Peˍtruˆ kanˇ paˆ g'a ve awˬ hk'aw lo bon hkawˇ maˍ ve, g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ tehˬ awˬ na nyi ma hk'aw heuˆ leh, chaw 3000 g'aˇ hk'a gaˬ nyi ma pa leh, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la taˉ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na bon hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve pa taw, yonˍ hk'aˇ kaꞈ cawˇ ve pa taw, yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ le, Tcuh yaˇ liꞈ 8 awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve teˇ hpaˍ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo hpaw e ve yoˬ. Hk'a gaˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ a shu le. Peˍtruˆ bon hkawˇ maˍ ve pa taw nyi ma pa la ve chaw 3000 g'aˇ, Peˍtruˆ bon hkawˇ maˍ ve pa taw nyi ma pa la ve 5000 g'aˇ, 8000 g'aˇ, chaw chi teˇ hpaˍ yoˬ le, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo gaˬ e kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ hui g'a kaˇ ve bon hkawˇ awˬ uˉ ma chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve pa taw, hk'aoˍ gaˬ kaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ maˇ maˇ cawˬ la taˍ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 8 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ehˉ taˍ Yawˇpiˆ a maꞈ lonˉ teˇ g'aˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ liꞈ hpu g'aw chehˇ ve maˇ shiˍ maˇ na g'a, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ piˇ pa taw, Hpiˇliˇpuˆ oˇ kaˬ lo k'ai leh, oˇ ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 53 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ piˇ leh, ehˉ taˍ Yawˇpiˆ a maꞈ chi kaꞈ yonˍ leh teˇ pawˆ tiˉ baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ k'ai ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo k'oꞈ e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Cawˇ ve bon hkawˇ awˬ uˉ ma htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˇ k'ai ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, Tcuh yaˇ liꞈ 9 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ naꞈ htaˇ yawˇ shiˍ ve yawˇ g'a taˍ ve bon hkawˇ chi awˬ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hpehꞈ pa taw, oˇ ve htaꞈ yawˇ oˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍmaˍsehˆ venˇ lo k'ai ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na cawˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ, cawˇ ve bon hkawˇ htaꞈ yawˇ g'a k'awꞈ kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ nyi ma k'awꞈ pa leh Hkriꞈ yaˇ htaꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve chaw chi awˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ k'awꞈ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn uiˍ jaˇ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la g'a taˍ ve, hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Bon hkawˇ maˍ toˇ ve yaꞈ k'aw lonˉ kaꞈ shehˆ awˇ pawˆ k'ai ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ laiˉ moˍ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ ve liꞈ k'oˆ ve liꞈ hpu teˇ hpaˍ bvuhꞈ piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve, uiˍ jaˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la taˍ ve chaw, maˇ cawˇ a ve yonˍ hk'aˇ chi cawˇ ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ k'awꞈ huˉ yeˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˇ ve bon hkawˇ htaꞈ yawˇ maˍ k'ai htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ k'o uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te k'ai g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yoˬ k'o, Tcuh yaˇ liꞈ 16 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Luˇdiˇ hpehꞈ ve yoˬ. Paw sha ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ bon maˍ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma pa leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ haꞈ yuˬ taˍ ve, chi pa taw Luˇdiˇ htaꞈ cuˇ leh oˇ kaˬ lo kaꞈ Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ maˇ maˇ hpehꞈ la taˍ ve, Luˇdiˇ kaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve bon hkawˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn cawˇ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, bon hkawˇ uˉ ma chi yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ awˬ yeˬ yeˬ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, Tcuh yaˇ liꞈ 10 awˬ hk'aw lo Roˉmaꞈ maꞈ poˍ Kawˍneˍliˆ teˇ g'aˇ kaꞈ bon te ve bon lawˬ caˍ ve shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha kaꞈ yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon Peˍtruˆ htaꞈ k'ai peu leh oˇ kaˬ lo bon hkawˇ maˍ tcuh ve awˬ hk'aw lo cawˇ ve bon hkawˇ awˬ uˉ ma htaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve yawˇ awˬ to yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ la ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, chaw chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, cawˇ ve bon hkawˇ awˬ uˉ ma htaꞈ g'a kaˇ ve k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve bon hkawˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ ve, hk'a dehꞈ yonˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ la taˍ ve. Liꞈ hpu suhˉ awˬ co-e htaˇ maˇ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ peh jaˇ le. Heˍlaˍsaˆ chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ laiˉ maˬ laiˉ maˬ loꞈ la ve htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve, hk'aˬ hk'e ve gaˬ la k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha maˇ heˆ aw. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yaˇ ceh hpehꞈ ve k'oˆ ve, maˇ heˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha 50 chaw yaˇ kaꞈ 50 hpehꞈ ve k'oˆ ve, maˇ heˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yaˇ ceh, maˇ heˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha tiˉ hpehꞈ ve chaw yaˇ maˇ heˆ, chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha ceh pfuhˇ a ve k'oˆ ve laiˉ ceuˬ ve yonˍ hk'aˇ maˍ keu la ve pa taw, yonˍ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ cawˇ la tuˬ awˬ pon, maˇ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui Liꞈ hpu suhˉ lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve Liꞈ hpu k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi oˇ ve aꞈ teh a ve yoˬ. Maˇ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ, maˇ cawˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ pa taw, maˇ heˆ heˆ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ laˬ ve pa taw, oˇ ve aꞈ cawˇ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ, Liꞈ hpu suhˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve pa taw, cawˇ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ k'ai g'a ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hui ve awˬ co-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ chaw 100 hk'awꞈ, 200 hk'awꞈ, 300 hk'awꞈ hk'a gaˬ hk'aˬ ma ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ la chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yonˍ hk'aˇ te hk'aˇ kaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ jehˬ daꞈ leh aˬ htoꞈ ma te taˉ le ceˇ cawˬ ve raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Nicaea Creed tehꞈ k'oˆ ve le, Nicaea k'oˆ ve venˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo bon hoˉ bon naˬ hk'a peu-eˬ hpawnˬ daꞈ leh, oˇ kaˬ lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve huˉ yeˬ kuiˬ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ teˇ maˬ htaꞈ te taˉ ve yoˬ. Ngeh chaweh chi suhˉ g'a k'oˆ k'o, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve awˬ lawn, miˬguiˬ yaˇ ve venˇbaˆ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ hkanˍ suh ve, Poˍtiˆ Piˉlaˆ ve laꞈ sheh hk'aw lo hkanˍ suh ve, shehˍ nyi gaˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ taˆ k'oꞈ e ve teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ tehꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ G'uiˬsha tehꞈ yonˍ ve, k'oˆ k'o, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ ve, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve naˉ. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ leh maˍ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ G'uiˬsha maˇ heˆ k'oˆ chehˇ ve, teˇ hkawˇ Awˬ ha hpu awˬ co-e pa taw G'uiˬsha maˇ loˍ, Yeˍsuˆ Yaˇ hpu htaꞈ maˇ loˍ, Awˬ ha hpu ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh maˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve taˇ na. Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ ve yonˍ hk'aˇ awˬ pon Nicaea Creed tehꞈ k'oˆ ve chi ve Awˬ pa G'uiˬsha, mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve hk'a peu-eˬ te taˍ ve yonˍ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh awˬ tehˬ awˬ na k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve kaꞈ yonˍ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ chehˇ ve k'oˆ ve kaꞈ yonˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh taˉ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh cawˬ la taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ ve, yawˇ awˬ Catholic k'oˆ ve, Kaˍtoˍliˆ k'oˆ ve chaw caˬ buˉ aꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'a peu-eˬ aꞈ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ aꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve, teˇ maˬ teˇ maˬ ve k'oˆ mehˆ. Chi hk'e ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ yonˍ ve. Chi pa taw venˇbaˆ g'a peuˬ tuˬ awˬ pon lehˬ, baˆtiˆsaˬ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Baˆtiˆsaˬ oˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon suh leh teꞈ te la ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo suh leh teꞈ, venˇbaˆ hpawˇ suh leh k'awꞈ teꞈ la ve shaˉ hkiˆ htaꞈ maˍ piˇ ve baˆtiˆsaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh cuˇ leh baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ. Awˬ ha hpu cuˇ leh oˇ hk'e k'oˆ ve maˇ hpehꞈ. Oˇ ve htaꞈ maˇ yonˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh baˆtiˆsaˬ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve hk'a gaˬ yonˍ taˍ ve, chi ve yonˍ hk'aˇ chi cawˇ ve yonˍ hk'aˇ hpehꞈ leh, miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ vawˆ ciˇ taˍ ve, awˬ kaˍ awˬ liˇ teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ chi neˇ haiˬ beˬ ve htaꞈ cuˇ leh maˇ heˆ maˇ heˆ ve g'aˇ hteꞈ maˍ keu chehˇ ve chi ve shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yonˍ ve lehˬ bon hkawˇ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui g'a kaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve, ngaˬ hui yonˍ ve hk'e ngaˬ hui te chehˇ ve pa taw, heh htu yaꞈ ve awˬ teˇ hk'awehꞈ mehˍ nawˬ sho kaꞈ hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'awꞈ k'o k'awꞈ muiˬ caˇ k'o g'a, hpawˇ ca miˇ ca yaꞈ ve kaꞈ nawˬ baˬ daꞈ leh yehˬ k'a maˇ hpehꞈ k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ awˬ pon ceh hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui yaꞈ e leh yonˍ yaꞈ e k'o lehˬ, chi teˇ caꞈ naꞈ ceh maˇ heˆ sheˍ, hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ ngaˬ hui ga laˇ maˇ g'a ponˬ maˇ g'a ve, moˬ naˆ awˬ hk'aw lo sha hteˇ lonˉ hk'e le dawˇ hpfuhˆ kaꞈ maˇ ponˬ g'a ve pa taw, maˇ g'a yonˍ yaꞈ tuˬ awˬ pon cawˇ ve bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na tuˬ loˍ ve. Cawˇ ve bon hkawˇ awˬ uˉ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma g'a hpehꞈ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ ta miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu, ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha suh ve htaꞈ g'aˇ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve. Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui maˇ yonˍ k'o kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ hk'aˇ maˇ heˆ sheˍ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te leh bon hkawˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh na k'oˆ ve chi ngaˬ hui na ve bon hkawˇ chi ngaˬ hui yonˍ leh te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve bon hkawˇ awˬ uˉ ma lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui awˬ bon g'a ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ mvuhˇ naw ma lo gaˬ tuˬ ve, chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ ve, yawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve hk'e le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw hk'a dehꞈ keu taˍ leh shu htaꞈ kaꞈ hto piˇ tuˬ leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cuˇ g'uiˬ dawˬ ve awˬ hk'e te leh, uiˍ la heh la leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve kanˉ te k'ai g'a ve uiˍ la heh la ve chaw hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ loˍ ve pa taw, ngaˬ hui g'a kaˇ ve bon hkawˇ chi hk'aˬ hk'e le ve bon hkawˇ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ cuˇ g'uiˬ tiˉ taw laˇ leh maˇ uiˍ maˇ heh la ve bon hkawˇ laˇ. Oˇ hk'e ve k'o, ngaˬ hui bon hkawˇ na yaꞈ chehˇ-oˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve bon hkawˇ k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ leh, oˇ ve lehˬ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la daꞈ la leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve kanˉ te k'ai g'a ve bon hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, g'a kaˇ ve bon hkawˇ awˬ uˉ ma chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ te leh, bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ kaˇ ve hk'e hk'a dehꞈ yonˍ, hk'a dehꞈ yonˍ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ haˉ ma ngaˬ hui zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a cawˬ ve zuhꞈ muiˉ k'a htaˇ ngaˬ hui suh ve hk'e yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ nawˇ. Hawˬ ve htaꞈ kaꞈ maˇ jawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo naˬ beuˬ naˬ haiˬ htaꞈ ponˬ leh kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ leh, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ ve mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui g'a nawˇ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ ve g'a kaˇ leh awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve kaꞈ ngaˬ hui kaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ pa taw yoˬ. Ngaˬ hui kaˇ ve bon hkawˇ chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn maˇ heˆ k'o, bon hkawˇ yaꞈ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ cawˇ ve bon hkawˇ htaꞈ na leh maˇ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ cawˬ leh, maˇ heˆ heˆ te chehˇ ve ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ laˇ sheˍ, nawˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˇ ve hk'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ te. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui loˍ cawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ keu daꞈ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ te biˇ te hawˆ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ ve gawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon, caˇ maˇ mehˍ zuhꞈ maˇ mehˍ k'ai maˇ pyawˬ laˬ maˇ pyawˬ kanˉ te meuˇ maˇ mehˍ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ponˬ laˇ g'a ve htaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ yawˇ hui ve dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ponˬ laˇ leh hkanˍ g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, chaw mawˇ loˍ ve caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha ve teˇ hpaˍ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ cuˬ shi fuˉ ku nyi haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ, teˇ nyi pon teˇ nyi kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ hk'a biˇ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma haꞈ daꞈ puiˉ ve, na g'a daꞈ puiˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon htaꞈ g'a leh G'uiˬsha hkawˇ nawˇ ve, G'uiˬsha bon shiˍ puiˉ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon yoˬ. Ngaˬ hui ve a loˍ ngaˬ hui maˇ maˍ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e haꞈ shaˉ piˇ maˍ piˇ sheh k'ai piˇ ve pa taw, luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ daꞈ la leh, maˍ haˍ shehˆ haˍ ve yaˇ kaꞈ maˍ sha la leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ teˇ geh chehˇ laˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kuiˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ piˇ ga piˇ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, teˇ geh kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ geh lo daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ ve shaˉ hkiˆ hpeuꞈ maˇ piˇ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi teˇ nyi hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nawˬ hk'a peu-eˬ shiˍ taˍ leh nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ toˇ gaˬ jiˬ gaˬ k'ai gaˬ laˬ gaˬ leh kanˉ te peuˬ tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.